5 produits naturels pour lutter contre une toux ou le nez qui coule. Premièrement, la lavande. La lavande aide à combattre les micro-organismes pathogènes. À prendre en inhalation ou quelques gouttes d'huile essentielle déposées sur l'oreiller. Deuxièmement, le miel. Il est complet à la fois antibactérien, antioxydant, anti-inflammatoire et antiseptique. On peut privilégier le miel d'eucalyptus ou de sapin pour les toux graves, et le miel de lavande pour des toux sèches. Troisièmement, le thym. Le thym soulage les maux de gorge des quintes de toux et décongestionne les nez qui coulent. À prendre en infusion ou inhalation. Quatrièmement, l'ail. L'ail écrasé consommé cru ou avec du miel peut réduire l'infection. Cinquièmement, le gingembre. Le gingembre favorise l'élimination du mucus et dégage les voies respiratoires encombrées. Donne-nous tes astuces en commentaire.